Je veux, pour te tuer, autant qui me dévaste. Je veux, pour te tuer, autant qui me dévaste, remonter jusqu'au jour bleu des amours chastes, et bercer ma lecture et ma honte au bruit doux. De baiser sur sa main et non plus dans leur cou. Le Tibère effrayant que je suis à cette heure, quoi que j'en ai, je ris ou que je pleure, qu'il dorme, pour rêver, loin d'un cruel bonheur. Où tendront pas l'eau dont on ménage l'honneur est faite dans, après le bal sur la pelouse, le clair de lune quand le clocher sonnait douze. À la manière de Paul Verlaine. C'est à cause du clair de la lune que j'assume ce masque nocturne, et de Saturne penchant son urne, et de ces lunes après lune. Des romances sans parolons, d'un accord discord ensemble les frais, agacer ce cœur fadasse exprès, où le son, le frisson qu'elles ont. Il n'est pas que vous n'ayez fait grâce à quelqu'un qui vous jetait l'offense. Or moi, je pardonne à mon enfance, revenant fardé et non sans grâce. Je pardonne à ce mensonge-là, en faveur en somme du plaisir, très banal drôlement qu'un loisir, douloureux un peu, minocula. Explication. Le bonheur de saigner sur le cœur d'un ami, le besoin de pleurer bien longtemps sur son sein, le désir de parler à lui, bas à demi, le rêve de rester ensemble sans dessein, le malheur d'avoir tant de belles ennemies, la satiété d'être une machine obscène, l'horreur des cris impurs de toutes ses lamies, le cauchemar d'une incessante mise en scène. Mourir pour sa patrie et pour son Dieu, gaiement, ou pour l'autre, en ses bras, et baisant chastement la main qui ne trahit, la bouche qui ne ment. Vivre loin des devoirs et des saintes tourmentes, pour les seins clairs et pour les yeux luisants d'amante, et pour le reste, vers telle mort infamante. Autre explication. Amour qui ruisselait de flammes et de lait, qu'est devenu ce temps, et comment est-ce qu'elle est, la constance sacrée où je rêve des promesses. Elle ressemble à une putain dont les prouesses empliraient sans bidet de futurs fœtus froids. Le temps accru, mais pire, t'as les effrois d'un polype grossi d'heure en heure et qui pète. Lâche-nous de nous être ainsi lâchés. Arrête, dit quelqu'un de dedans le sein. C'est bien la loi. On peut mourir pour tel
ou tel, on vit pour soi, même quand on voudrait vivre pour tel ou tel. Et puis l'heure sévère ombre de la mortelle s'en vient déjà couvrir les trois quarts du cadran. Il faut dès ce jour du renier le tyran, plaisir et se complaire au prudent hyménée, quittant le souvenir des heures entraînées et des gens. Et voilà la norme et le flambeau. Ce sera bien, l'amour. Ça ne serait pas beau. Limbe. L'imagination, reine, tient ses ailes étendues, mais l'arabe qu'elle traîne a des lourdeurs éperdues. Cependant que la pensée, papillon, s'envole et vole, rose et noir clair, élancé hors de la tête frivole. L'imagination, sise en son trône, ce fier siège, assiste comme indécise à tout ce preste manège. Et le papillon fait rage, monte et descend, plane et vire, on dirait dans un naufrage des culbutes du navire. La reine pleure de joie et de peine encore à cause de son cœur qu'un chaud pleur noie et n'entend goutte à la chose. Psyché d'eux pourtant se lasse, son vol est la main plus lente, que sans tour de passe-passe, on fête toute tremblante. Hélas, voici l'agonie qui s'en fut former l'idée, et tandis que, bon génie, plein d'une douceur lactée, la bestiole céleste s'en vient palpiter à terre, la folle du logis reste dans sa gloire solitaire. L'ombre. Deux femmes des mieux m'ont apparu cette nuit. Mon rêve était au bal, je vous demande un peu. L'une d'entre elles maigre, assez blonde, un œil bleu, un noir et ce regard mécréant qui poursuit. L'autre, brune au regard sournois qui flatte et nuit. C'est un joyeux d'être vu, digne d'un demi-dieu. Et toutes deux avaient, pour rappeler le jeu, de la main chaude sous la traîne qui brille, des bas de dos très beaux et d'une gaieté folle, auquel il ne manquait vraiment que la parole. Royal arrière-garde au combat du plaisir. Et ces dames, scrutaient l'armorial de France, s'efforçaient d'entamer l'orgueil de mon désir, et n'en revenaient pas de mon indifférence.